What's up guys? Welcome back to my channel, Divisi Gustavo. Pada video kali ini saya akan bahas cara pasang turbo sound effect ya. Video ini buat kalian yang udah beli turbo sound effect dari channel saya, order via WhatsApp. Buat kalian yang pengen order juga, silahkan di order. Linknya ada di deskripsi. Maksudnya bukan link ya, tapi ini nomor telepon untuk via pemesanan. Karena saya belum ngelapak di Shopee atau Lazada. Soalnya apa? Ini tuh harus pre-order dulu. Kita harus saya pribadi nih harus bikin dulu, misalnya pemesanannya buat motor Beat ESP atau Beat FI, saya bikin dulu, baru setelah itu stoknya ready langsung saya kirim. Jadi nggak bisa langsung saya nyetok banyak dan dilapakin di Shopee karena cukup ribet juga bikinnya ya. Nah, di sini buat kalian yang udah beli turbo sound effect dari saya, ini cara pemasangannya ya. Jadi ini tutorialnya, boleh kalian simak secara langsung. Saya kasih angelnya supaya turbo sound effect-nya lebih terdengar nyaring dan lebih keras dari biasanya. Yuk langsung saja simak tutorialnya. Let's go! Oke, jadi ini paket turbo sound effect-nya ya. Itu yang atas dan ini yang bawah. Yuk kita pasangin. Kalian perlu 2 buah baut drat 8 ya. Drat pendek dan juga yang depannya pakai obeng. Langsung kita pasang dan kita setting angelnya ya. Angel yang saya maksud di sini adalah titik kemiringan ya guys. Oke, buat yang bawah angelnya segini ya. Jadi kita harus memastikan jaraknya benar-benar dekat ke blower, tapi pas kita mainkan blowernya jangan sampai si plat menyentuh blower tersebut ya. Kemudian buat yang atas kita cek. Nah, ini tandanya kurang dekat ke blowernya ya. Buat settingnya kalian hanya perlu menekannya seperti ini sampai si platnya benar-benar ngepres dan dekat ke blowernya. Kemudian kita coba beberapa kali starter, dipastikan agar tidak ada suara kerincing-kerincing. Jika ada berarti plat menyentuh blower, dan jika tidak ada berarti aman. Dan kemudian kita cek suara turbonya. Let's go! Oke, pada tahap berikutnya kita perlu memberi sedikit lem pada bagian belakang plat ini ya. Tujuannya agar ketika kita pasang kembali tutup blower, plat ini tidak berubah posisi ya. Kita lem pada bagian belakang plat dan ingat, bukan pada dratnya ya sob. Oke, setelah menunggu selama beberapa menit, kalian bisa melepas baut setting ini ya. Dan kita pastikan platnya tidak berubah posisi agar ketika kita memasukkan kembali tutup blowernya, si posisi platnya tidak berubah dan ada di titik angel yang tepat ya guys. Kemudian jika tutup blower sudah masuk, kalian perlu memasukkan bautnya, tapi di belakang baut ini kita perlu memasang sebuah mur ya. Tujuannya agar si plastik tutup blower ini tidak menyentuh secara langsung si platnya, karena jika menyentuh secara langsung ada kemungkinan posisi platnya berubah. Dan pada tahap terakhir kalian kencangkan semua bautnya sambil menghidupkan motor kalian. Pastikan tidak ada suara kerincing-kerincing sambil kalian mengencangkan bautnya. Kalau ada suara kerincing-kerincing berarti posisi platnya berubah. Dan setelah semua baut terpasang, kita coba suara turbonya setelah ditutup. Kemudian jika pesanannya sudah jadi, saya bungkus menggunakan bubble wrap dan setelahnya saya bungkus menggunakan box dan siap dikirim. Buat kalian yang ingin pesan, silahkan pesan via order WhatsApp, ada di deskripsi. Yo guys, segitu aja dulu video dari saya. Jangan lupa klik like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa juga buat kalian yang pengen pasang turbo sound effect, ya pesan saja via order WhatsApp. Nomor saya ada di deskripsi ya. Oke, terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
unsur klub Wing. Ladies and gentlemen, please welcome